الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن يحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قال
إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة إذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا عملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا طريق لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما
ما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون
ومنافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. جدد إمامنا بقول لا إله إلا الله بأفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله كلمات الحق عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا صابرين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع أهواء الآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين. اللهم اجعله أوصي وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما خللناه من لا إله إلا الله وما استغفرناه وما قلناه من يا الله وما صلينا على نبي محمد صلى الله عليه وسلم في هذه الساعة المباركة هدية منا واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدمها ونهديها إلى حضرة سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه
عليه وسلم ثم إلى أرواح أزواجه وذرياته وأصحابه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى أرواح من استمعنا هنا بسببهم وإلى روح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. أوصل الله ثواب منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتنأنأ بين أيديهم وضاعف الله رحمة ورضوانك علينا وعليهم. اللهم اجعله فكاكا له من النار ونجاة له من النار وسترا له من النار وفداء له من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. ثم ثوابا مثل ثواب ذلك إلى أرواح والدينا ومشايخنا ووالديهم ومشائهم وجميع المسلمين من مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اجعل في صحائفنا وصائف والدينا والسادات الحاضرين ووالدهم عما الجميع برحمته والرضوان وأدخلنا وإياهم في فسيح الجنان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انقم من ضيق القبر والدخول إلى جنتك جنات الخلد إلى ظل ممدوء وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والصحة والعافية علينا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والصحة والعافية على أهل البيت. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة على أهل القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل غفرة من النيران. بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم ادفعنا البلاء والوباء والغلاء والفحشاء والزنا والربا والمئن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung ayat yang keempat ya. Terjemahan ayat yang keempat daripada surah Yasin yang berbunyi ala siratil mustaqim. Maksudnya engkau wahai Muhammad
tetap di atas jalan yang lurus betul, iaitu agama Islam. Jadi lanjutan daripada ayat yang innaka laminal mursalin, ya, artinya sesungguhnya engkau wahai Muhammad adalah seorang rasul dari rasul-rasul yang telah diutuskan. Ala siratil mustaqim, engkau wahai Muhammad tetap di atas jalan yang lurus betul, agama Islam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala mendeklarisasikan, dia deklarasi Allah Subhanahu wa taala bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berada di atas jalan yang kebenaran, yang tidak tergelincir ataupun terpesong sedikit pun. Ala siratul mustaqim itu maksudnya Nabi Muhammad itu berjalan di atas jalan yang benar, yang lurus, benar, yang tidak tergelincir sikit pun, tidak terpesong walaupun sedikit. Jadi apakah jalan itu? Jalan itu ialah Islam. Siratul mustaqim itu ialah jalan itu ialah Islam. Agama Islam, din Islam, iaitu cara hidup orang Islam, itu jalannya. Yang menjadi agama, maknanya Islam itu yang menjadi agama rasul-rasul sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi. Ya, sejak daripada Nabi Adam hinggalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dikatakan siratul mustaqim, jalan yang lurus, yang tidak lari daripada sedikit pun terpesong daripadanya. Lebih-lebih lagi terpesong dari segi akidah. Maksudnya jalan yang lurus itu akidahnya ialah asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Jalan yang dibawa oleh nabi yang dan rasul-rasul sebelum itu. Dalam ayat Al-Quran Allah Subhanahu wa taala, ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala jelaskan, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisama laha wallahu samiul alim. Maksudnya nak menjelaskan tentang siratul mustaqim ini, maka barang siapa yang kufur dengan taghut, ya, yang kufur dengan taghut dan beriman dengan Allah, maka sesungguhnya ia telah berpegang dengan simpulan yang amat kuat yang tidak akan putus. Itu yang dikatakan jalan yang lurus itu, iaitu jalan yang maksudnya jalan maka barang siapa yang kufur, yang kufur akan taghut, yang dia tolak taghut, ya, kufur taghut, tolak taghut dan beriman dengan Allah Subhanahu wa taala, itu dikatakan jalan yang lurus. Jadi dia berpegang teguh dengan jalan itu, ya, maksudnya dia pegang teguh, simpul mati di sini maknanya dipegang teguh. Kemudian wallahu samiul alim, Allah tegaskan bahawa Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui, ayat surah Al-Baqarah 256. Nak menjelaskan tentang jalan yang lurus itu, ya, maknanya sesiapa yang pegang, yang tolak kufur ataupun taghut, ya, taghut ni maksudnya bertentangan dengan Allah Subhanahu wa taala, maksudnya ataupun bertuhankan selain daripada Allah Subhanahu wa taala, itu taghut, ya. Kemudian dalam surah yang lain, surah An-Nahl, Allah menjelaskan juga tentang maksud siratul mustaqim ini, iaitu dia kata walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut. Taghut lagi disebut di sana, ya, maksudnya dan sesungguhnya kami telah memutuskan pada tiap-tiap umat akan rasul untuk menyeru sembahlah Allah sahaja dan jauhi taghut. Ayat surah An-Nahl ayat 36. Jadi ayat itu menjelaskan tentang ala siratul mustaqim itu, jalan yang lurus itu, iaitu yang Allah suruh, Allah utuskan rasul-rasul, ya, dengan rasul-rasul itu
seperti mana yang disebut di atas tadi, Rasul itu telah mengajar, menyeru untuk menyembahkan Allah Subhanahu wa taala yang esa. Jadi sejak daripada Nabi Adam hinggalah Nabi Muhammad, ya, menyeru kepada menyembah Allah yang esa dan menjauhi taghut. Taghut ni mana bertentangan dengan Islam. Berhala tu taghut lah, ya. Bersembah berhala, sembah api, sembah bulan, ya, orang-orang Arab dulu kan, itu dia kata taghut, ya, bertentangan dengan Islam, dengan akidah Islam. Dan huraian yang lebih luas lagi taghut ini ialah berkaitan dengan apa-apa saja, ya, kelakuan yang menentang perintah Allah Subhanahu wa taala, itu dikatakan taghut. Sesiapa saja yang mengancam agama Allah Subhanahu wa taala, itu dikatakan taghut. Ya, kalau ada orang kafir yang mengancam kedudukan Islam di negara kita ini, maka itu dikatakan taghut. Bahkan bukan itu saja, ada orang Islam pun kalau sekiranya mengancam kedudukan Islam di negara ini ataupun tidak mau melaksanakan Islam di negara ini, maka itu juga dikatakan taghut. Taghut ni maksudnya, jadi yang lebih jelas lagi, kalau orang Yahudi itu dia kata cara hidup, ya, cara hidup. Jadi mungkin kita tak boleh ditawan dalam bentuk akidah, ya, tapi ditawan dalam bentuk cara hidup Yahudi, cara hidup yang dikatakan yang dibawa oleh taghut tadi, yang bertentangan dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau cara hidup itu tidak bertentangan dengan syariat Allah Subhanahu wa taala, maka itu tidak dihalang, boleh kita laksanakan. Okey, seterusnya, ya, surah An-Nahl ayat itu. Kemudian inilah, ya, yang jalan yang dikatakan jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu disebut siratal mustaqim, ya, jalannya siratal mustaqim. Jalan itu, jalan yang menolak daripada mengikuti selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang diucapkan oleh Rasulullah SAW kepada para sahabat sambil memegang, ya, sebatang kayu, ya, Nabi nak jelaskan kepada sahabat, sebatang kayu baginda telah mengguriskan di atas tanah, ya, garisan yang lurus betul. Kemudian di garisan yang lurus itu ada ke kiri ke kanannya itu ada cabang-cabangnya ditunjukkan, ya. Kemudian Nabi kata kepada sahabat-sahabat, Nabi kata, wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uni wala tattabi'us subula fataqarraqa bikum an sabilih. Maksudnya, sesungguhnya inilah jalanku yang lurus, yang tadi itu, yang lurus tadi, bukan yang cabang-cabang itu, ya. Maka hendaklah kamu mengikutnya, jangan kamu ikut jalan yang lain daripada yang disebutkan tadi. Jalan lurus itu saja. Dan sesungguhnya barang siapa yang mengikut jalan yang lain, maka sesungguhnya dia telah berpecah belah dan menjadikan porak-poranda, ya, dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Dia tak boleh ikut jalan yang lain. Kalau ikut jalan yang lain, maksudnya dia akan pecah, akan porak-poranda. Ya, dalam hal ini, ya, At-Tabrani yang berkata, At-Tabrani, seorang ulama, At-Tabrani berkata, jalan yang itulah jalan yang tidak ada belok, tidak sesat, yang tidak akan terpesong padanya dari petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita jalan yang asas, jalan yang benar itu, jalan yang lurus itu, yang disebut siratal mustaqim itu, iaitu asas yang pertama, seperti mana yang disebut oleh malaikat, ya, ditanya oleh malaikat Jibril kepada Nabi, akhbirni anil iman, ya, maka anil Islam, anil iman, ya, akhbirni anil iman, maka yang pertama sekali rukun iman, an tashhada an la ilaha illallah, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Itu kemudian seterusnya wal yaumil akhir wa tu'minu bil qadri khairi wa syarri. Maksudnya rukun iman yang 6 itu asasnya, akan diikuti dengan syariatnya, iaitu al-Islam, ya, an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimas salah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma ramadan wa tahajjul bata man istata'a ilaihi sabila. Itulah jalan yang lurus, maksudnya berpandukan kepada rukun iman, rukun Islam, seperti mana yang kita ikuti pada hari ini, ya,
itulah panduan jalannya yang dikatakan Islam itu. Kemudian seterusnya Al-Qatadah, seorang ulama juga, Qatadah pula berkata, Qatadah kata bahawa ayat ini Siratal Mustaqim tadi itu, jadi ayat ini merupakan satu ayat yang menyatakan betapa pentingnya kita berpegang dengan Islam dan betapa engkarnya orang yang menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pentingnya kita pegang Islam dan betapa engkarnya, maksudnya orang yang tak berpegang dengan kalimah asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, itu maksudnya keengkaran yang sangat, yang menyebabkan dia kata engkar sangat, maka akan rugilah orang yang serupa ini. Itu yang dimaksudkan dengan Siratal Mustaqim. Jadi kesimpulan daripada apa yang kita huraikan, yang dihuraikan dalam kitab ini, menjelaskan kepada kita bahawa Siratal Mustaqim itu ialah jalan yang lurus, itu ialah Islam. Itu innad dina indallahil Islam, kan? Dan dalam Islam itu ada iman, ada Islam, dan ada lagi, kalau disingkatkan, dirangkumkan, Islam itu tercantum dalam 3 bahagian, disebut. Yang pertama dikatakan Islam itu iman, kemudian yang kedua dikatakan Islam itu ialah beriman, iman, kemudian seterusnya Islam itu ialah iman, ibadah, syariat, syariat atau ibadah, dan yang ketiga iaitu kelakuan, khuluq, perangai, seperti mana yang diaplikasikan, seperti mana yang diterjemahkan dalam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu saja yang dapat disampaikan pada malam ni, ayat yang berkaitan dengan ala siratil mustaqim. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.